tawi zina timaganiza kuti wakara 90 minutes akuona mpira, 90 minutes daona mpira dedi masangara tima unari pompo tangomaliza game ija taruwa pa sala Allahu akbar maganizo akura ku game yomwe ija kapana usiku tikadi ya chani wayamba kuganiza za nkuku pantawi ya mpira ija sunaganiza china chili chonse koma sapano pantawi yokambirana ndi Allah subhanahu wa ta'ala maganizo atu akupita kwina ndi kwina de apamu aya hii Allah mweleza guzi tatu zalimun li nafsi ameneo sakuzisatira maramuno Allah subhanahu wa ta'ala akumachima akumapanga zoipa Quran sakuipa sa haki yake Quran ija sakuipa sa chani haki yake ni chani ufuru ya Quran eti mabetsa pambio faminhum muqtasid Guria chiwiri ndi antu apa kati matikwena zilibwino matikwena salibwino mabetsa mbene ndi insan eti matikwena zimakwanisa etikwena samakwanisa achitatu ndani sabiqum bil khairat amene ntawi zonse akutamangira kuti apange zabwino amsangaratse Allah guronse atatu apita ku janna onse atatu apita ku janna chifukwa Allah wakulisa nchito liu mini ibadina maakaporo atu ni nani amena lindi iman eti kuti ukalowe kujanna ufunika ukale muntu wa iman koma kulowa kujanna kuja zisiyana tonse tikalowa kujanna inshallah koma mosiyana lero tifuna kwere mini bus yochokera kuno tifuna kupita ku Blantyre machisanzo de pari mini bus imodzi imene ipita yosaima straight ku Blantyre 2 hours muyamuka 6 o'clock 8 o'clock muli ku Blantyre pari ina mukwera munyamuka 6 o'clock mukafika 6 o'clock mazuro ima hapa isise antu itenge antu idikire kuti idzadzidwe ifike sopena chimodzimodzi ifike sopena chimodzimodzi ifike sopena chimodzimodzi mufika ku Blantyre koma 6 o'clock mazuro tisankha mini basitiyo tientimve tili pamodzi kapena tikugona tisankha mini basitiyo ya straight ya direct eti ngafike mansanga mantendere kofikira ndi malo omwewo kwathu kulizokundya zabwino kuli banja lathu makolo athu zonse zabwino zili konko tonse tukofikira ndi kwathu ku Blantyre kunja koma njira yofikira ikusiyana ndikufotokozeni zimene ndikunena eti faminhum zalimun li nafsi amene akuzipondereza eka iman koma akupanga zoipa chifukwa imfa yawapeza ndi iman janna ndi yawo koma kuti afike ku janna adusa ku jahannam kaye akakazingidwe akaochedwe akakwapuridwe ngubesana ajawo amene anyamuka 6 o'clock akafika 6 o'clock mazuro ama enda mosangara kutentha iti ime tigure mazi jara eti ku jahannam ndi chimodzimodzi ku jahannam ndi chimodzimodzi ku moto faminhum zalimun li nafsi amene amazipondereza eka afika 6 o'clock mazuro ku nyumba afika ku janna koma afika atamenyedwa kaye atakwapuridwa kaye